tuailai khangno lai-in ah khasiat nading lam vive zong lo ding. Tua bang negative lungtang a nei namte peuhmah in pen khangual ban zo lo. Makai lian zong suak thei lo. Suak sunsun le zong pawlpi sung minam sungah nawngkai lua, vaihawm khop thei om lo, mawhsakna bekbek hi den hi. Tua ahih manin na khat peuhpeuh tuailai khangno pen a hoih lamah na mu thei ding. Migilote tawh kikhawl lo ding. Mi gensia vive tawh na kithuah khak leh kipel ding. A khuaval lua khawng tawh na kithuah khak leh zong lawmkhel ding. A sawm lohpi a mindai leitungah mi tampi om ahi ve. A khuaval lua khat tawh kikhawlkhawl kha ih cia na kithuahpih kua hiam? Tuailai khangno pen kan ding. Mi hoihte tawh na kithuah leh hoih ding hi lel ahi ve. Thu a ngenngen khat tawh kithuah leh teh thu nget kul ahi ve. Kei zong zu ne pah hi lo ka hi ve. Ka papi nak thukhual luai cia cikha zukham den tangval nih a inn uh a giah nang lemkhol lo nih pen kei kongbuk ah lum hi inah a tua kei lupna tua tegel hong giaksak mawk ka hi ve. A tunglai pen ka hehsuak mahmah in zu na maih cianga a kuma kigiak khawm hi mawk in ei zong kitangvalsak nuam hun khat hong tung ta hi ve. A tua cianga pen a nunga khel khawng ei guaka pai ngam lo hih cianga tulai dana message khawng kipuak ziauziau hun lai hi lo in tua lai-a a mi tektek kilah kul lai cianga FaceTime ci ziauziau khawng om lo. Tua hi inah hun khat takteh va zui nunga khel nuam hih cia bangmah ne lo amau za khawng tep ke zu ne ne lo phot. A ianga a kha sim i zuihzuih tak cianga bang pana zate bang kipan hiam cih leh ko hun lai-a mi khat in a i hawh nak leh kihau lo hi lelin cia zabungpi khat nam in tua tadensa khawng kiphelkhap inah tua tua nungak tena za zialzial in pan inah tawm khat tep in tuate tangval lengla teng a banbana pia. A tua nungak nute bang kitep nuam ta cia ei zong a kitangvalsak hi ta cia. I paipai cianga a tua lamzuite tawh kithuahthuai cia tawpna cia zatep. Tua pana i ngaih pianpian khawng zong hong om in a zawl thu pan ngam lo i cianga i lawmten zong zu den ne ang deih pian ai cia tawm vat lete ka laisai thugen kinak siam lua hi khawng cia cianga a tua le cia tawpna cianga vat ina a tawpnate vat suak kikhel zo nawn lo. Biakna mi mahmah pastor nih tawh a giak kha hi leng ai ke khangno a piangthak mahmah praise and worship khawng a makaih den nih tawh a giakgiak kha hi leng Sia Do Khup piat ngei hi cih tangthu pen om lo lel ding ahi ve. Kei zong ka khangno lai-a ka lawmtel pen telkhial ka hi ve. Tua ciangah tuailai khangnote pen i kithuahpih i nu i pa i hong pattahna sang zong i kithuahpihte tungtawna i lak tamzaw. I lungsim tawng taktakte bang nu le pa tungah Cingno in hong ngai lo in maw pa, ken la ngai mahmah in va cih khong i pa kiang khua nuam dihdih lo ahi ve. Tua ciangah i lawmte kiang mah i lungsim khempeuh zong i nu i pa kiang sangah a kisung zaw hi mawk inah leih khangno lai-ah lawm pen nak thupi mahmah. Lawm hoih, thu hoih hong hilh ding lawm na neih leh gina ding. Bang dia Absalom tawsaw a a sam tawh kivial a Pasian inah khailum hiam cih leh lawm hoih nei kha lo. A lawmte thu a dolh leh a lawmte in na pa zino teng sam inla mi muh in luppih leteh tuate Israel mite na aw a pa langdo taktak mah ei hong ci dingin nang hong zui dingin tuate en galzo ding cih lamah a cianna piah cianga a khuaval man hi loinah galzo nuam mi deih aih tak cianga tua a pa zite tawh mawh Pasian in awi lo aih cia khansihsak ahi ve. A cian hoih lo ngah kha. Lawm hoih lo, thu hoih lo hong hilh ding lawm na zuih khak ngeingei leh na nuntakna kisia ding. Tua cianga na naseppih ding zong Topa a piangthak lawm mang pia in ci ding. Halleluiah. Inn na sappih dingte zong Topa a piangthakte mah hong pia in ci ding.